ciclo de exprimido y centrifugado. No hace nada. Esta posible falla está relacionada con el switch de la puerta. Relativamente la falla está con el interruptor de la puerta, el interruptor de seguridad, el cual el circuito no se está cerrando y no recibe la información, la tarjeta electrónica. Antes de llamar al técnico de servicio, asegúrate de hacer esto.